Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandeni abale pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero Lachisanu pa 3 February 2023, mulungu wachinayi, nyengo ya Pachaka. Ndipo lero ndi Lachisanu loyamba la mwezi limene ambiri mwa ife timadzipereka kulemekeza mtima wa Ambuye Yesu, kutengera machitidwe mu mpingo amene tazolowera. Lachisanu loyamba lilonse timasinkhasinkha za mtima wa Ambuye Yesu, kuti Ambuye Yesu apeze kuchita chifundo, Ambuye Yesu apeze kutithandiza, komanso ifenso tikhale ndi mtima omwe ngati wa Ambuye Yesu, wachifundo komanso wachikondi komanso mtima otumikira. Choncho tiyendipeze mpata ndithu kwa amene pafupi ndi patchalichi, kupita pamaso pa Ambuye Yesu mtebenakulo, mukalisitiya, kupembedza, kuwalemekeza, kupemphera nawo Ambuye Yesu mwakachetechete komanso mosinkhasinkha, kuti iwo atithandize ifeyo kutipatsa madalitso, komanso koposaposa kutipempherera dziko lonse lapansi. Mtima Ambuye Yesu umafuna kuti onse ande chipulumutso, komanso onse apulumuke, komanso amudziwe. Tiyeni tipereke moyo wathu komanso moyo wa dziko lonse lapansi kuti Ambuye awathandize. Mawu oyamba akuchokera mkalata yolembera Aheberi. Aheberi mutu 13 ndime ya 1 mpaka 8. Mawu uthenga wabwino lero akuchokera uthenga wa Mariko 6 ndime ya 14 mpaka 29. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Vincent Mwakhwawa, a Vicar General mu Archdiocese ya Lilongwe, komanso a National Director a Pontifical Mission Societies PMAs in Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu uthenga oyera monga lembera Mariko. Za imfa ya Yohane M'batizi. Mfumu Herode adazimva zimenezi pakuti mbiri ya Yesu inali itamveka ponseponse. Anthu ena ankati, Yohane M'batizi uja anauka kwa akufa, nkuona akuchita zamphamvu zonsezi. Koma ena ankati, iyayi, ameneyu ndi Eliya. Enanso ankati, iyayi, koma ndi neneri wonga aneneri akale aja. Pamene Herode anamva zimenezi adati, Yohane yemwe ndinamudula pakhosi uja ndiye adauka kwa akufayo. Pajatu Herode kale adatuma asilikali ake kuti akagwire Yohane, akammange ndi kumponya mndende. Adachita zimenezi chifukwa cha Herodiyasi, mkazi wa Filipo, m'bale wake. Ndiye kuti Herode anali atakwatira mayiyo, ndipo Yohane adamuwuza kuti, nkulakwira malamulo kulanda mkazi wa m'bale wanu. Tsono Herodiyasi ankana naye Yohane, ndipo ankafuna kuti aphedwe basi. Koma ankalephera chifukwa Herode ankaopa Yohane, podziwa kuti anali munthu wolungama ndi woyera mtima. Choncho ankamusunga bwino, ankakonda kumamvetsera mawu ake, ngakhale kuti akamumva choncho ankathedwa nzeru. Kwa pa tsiku lokumbukira kubadwa kwake Herodiyasi adapezerapo mwayi. Herodeyo adakonza phwando nayitana akuluakulu a boma ndi akuluakulu olamulira asilikali ndi anthu omveka aku Galileyako. Tsono mwana wamkazi wa Herodiyasi adalowa nayamba kuvina. Kuvinako adakondweretsanako kwambiri Herode ndi amene ali naye pa phwandopo. Pamenepo mfumuyo idawuza mtsikanayo kuti, undipemphe chilichonse chimene ukufuna, ine ndikupatsa. Ndipo adatsimikiza molumbira kuti, chilichonse chomwe uti undipemphe ndikupatsa ndithu, ngakhale kukudulira dziko langa lino pakati. Mtsikanayo anatuluka nakafunsa mayi wake kuti ndipemphe chiyani. Mayi wakeyo adati, kapemphe mutu wa Yohane M'batizi. Mtsikana uja anabwerera msanga kwa mfumu nanena kuti, ndifuna kuti tsopano pompano mundipatse mutu wa Yohane M'batizi m'mbale. Pamenepo mfumu Herode adamva chisoni kwambiri, koma chifukwa cha malumbiro ake ndipo chifukwa cha anthu oyitanidwa ku phwando aja, sadafune kuphwanya lonjezo lake kwa mtsikanayo. Choncho nthawi yomweyo anatuma mmodzi mwa asilikali ake. Msilikaliyo adapita ku ndende
nakamudula mutu Yohaneyo. Adayika mutu wakewo m'mbale, nkubwera nawo nawupereka kwa mtsikana uja, mtsikanayo nkuwupereka kwa mayi ake. Ophunzira Yohane atamva zimenezi adabwera nadzatenga mtembo wake nkuwuyika m'manda. Uthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mawu a Mulungu lero muli maphunziro angapo, koma ndimati kwa ife tione maphunziro awiri akulu. Phunziro loyamba ndilo lakuyesetsa kudzipereka, kutumikira Mulungu, kudzipereka, kufunitsitsa kukwaniritsa chimene Mulungu afuna, makamaka kuonetsetsa kuti chilungamo pa dziko lapansi komanso chipulumutso pa dziko lapansi chibwere. Ndipo kudzipereka kumenekuku tidziperekedi mwatoto moyo, ngakhale kulolera kuvutika komanso kulolera kuti tife. Izi tikuziona mu moyo wa Yohane, kuti Yohane M'batizi adadzipereka ndithu kuti akonzekere kubwera kwa Ambuye Yesu, ndipo amalalikira anthu kuwaunikira bwinobwino za zimene akuchita. Mukumbuka bwino nthawi timapanga nyengo ya Adventi, Yohane amalalika anthu tembenukani mtima, lapani machimo ndipo mbatizike chifukwa Mulungu akukhazika ufumu wake. Ntchito ya Yohane M'batizi ija yoleka mthenga wabwino, yoleka ponseponse, ndi ntchito ya Mkhristu ina aliyense yoti athe kubweretsa uthenga umene ine ndawumva kapena mwaumva kwa ena amene sanawumve, komanso amene awumva kale, koma kuti apitirize kutembenuka kwathunthu ndi kutsatira Ambuye Yesu Khristu. Koma monga tikumvera, pamene tigwira ntchito imeneyi tidzakumana ndi mavuto. Yohane M'batizi amene anabwera kukonza njira ya Ambuye Yesu akuphedwa Ambuye Yesu asanabwere, kutisonyeza kuti ntchito imeneyi ndithu ndi atoto moyodi, kuti munthu uzitha kukana moyo wako, kupereka kwathunthu moyo wako chifukwa chakuti ufuna kuti ena apulumuke koma asapeza bwino. Inde kutengera nzeru zapansi pano mwina ndi zinthu zovuta kapena zosamveka. Apa abale, kudzera moyo wa Yohane tikuona kuti pamene tigwira ntchito imeneyi, inde sikuti tigwire mona kuti ine ndifuna kuti mundiphe kapena ndifuna kuti ndife, kukhala ndi maganizo wakuti ndife chifuna kugwira ntchito iyayi, koma kuti tidzipereke ndithu kwathunthu. Ndi chimene mawu amene wakunena, komanso chitsanzo imene Yohane akutipatsa. Komanso pa nthawi yomweyo timvetse kuti pamene tidzipereka choncho, pala anthu ena amene samakondwera nafe ayi chifukwa cha utumiki wathu. Izi timaziona mu mpingo mwathu, kuti pala anthu ena amene amadana ndi mpingo ndi atumiki chifuna kuti tikulalika mthenga wabwino, tikudzudzula, tikunikira makamaka anthu amene akuchita zinthu zimene mwina zikusokoneza moyo wa anthu. Umadza kuti mpingo nthawi zonse mafuna dziko lapansi pakhale chilungamo, makhalidwe oyipa asakhalepo, makamaka oponderezana, kaya anthu osauka akuyenera kuti athandizidwe, apatsidwe kapena athandizidwe kuti akhale ndi moyo waulemerero. Anthu amene akuvutika akuyenera kuti achoke m'mavuto. Choncho dziko lapansi timene kuti pange dongosolo limene lakuna kuti anthu amene kaya akudwala achiritsidwe, anthu amene akuvutika kusowa zinthu zoyenerera athandizidwe, anthu amene sanamve mthenga wabwino aumve. Choncho muona kuti mthenga wabwino mwatipatsa ifeyo udindo umenewu, koma ntchito imeneyi imabweretsa mavuto chifukwa ena sakondwera. Tibwerezanso kuti pali ena amene ndithu ndadana mthenga wabwino. Paulo ena anakamba zimenezi, ndipo chipangano chasomwe chimangamba zimenezi kuti pali ambiri amene amadana mthenga wabwino, amazunza akhristu komanso amadana amene akuleka mthenga wabwino. Tikuziva pa wailesi kuti maiko ena anthu ndithu makamaka ndikuamwe akuphedwa chifukwa chakuti akuleka mthenga wabwino. Kodi tisiye kuleka mthenga wabwino ifa zimenezi? Ayi, tikuyenera kupitiriza ndithu. Tinopeza njira inde zakuyesetsa kuti kukhale chitetezo, koma mthenga wabwino ena kulalikidwabe. Koposaposa pali ena amene ndithu daladala ndithu amapanga zinthu zoti mpingo unyazike kapena aunyetse mpingo. Timaziona masiku ano kamasamba mchezomu anthu kumapeka nkhani zabodzabodza. Ayi, mpingo wakuti anthu apanga zakuti zili zabodza, cholinga anyazitse mpingo. Chifukwa ife ngati Khristu tiziona kuti pamene titumikira mthenga wabwino, pamene titumikira mu mpingo, anthu adzatinyoza ndithu, komanso tidzapeza mavuto chifukwa cha zimenezozo. Kodi ife tayi mtima? Ayi. Chifukwa tikuyenera kumapempherana, tizipemphera zolimba kuti chikhulupiriro chilimbe. Phunziro lachiwiri ndilo phunziro la kudzilonda ndi kudziletsa pamene tigwira ntchito ya mpingo. Taonani zimene wachita Herode, komanso ndi mkazi wake, komanso ndi mwana uja. Kusadzilonda m'maganizo, kusadzilonda pa zokhumba zathu, komanso dzilonda za malingaliro athu. Chidani
chimabereka zinthu zambiri. Kukhumudwa kwabereka zinthu zambiri. Tikuza kuti maganizo ena yosolakwika kapena choyipa chilichonse chimabereka zinzake. Chifukwa chake taonani, udani chifukwa chakuti munthu adzudzulidwa, kukana chidzudzulo, kukana chiunikiro, akudana ndi munthu mpaka nafika pakumupha chifukwa chakuti akudana naye. Abale anga, lerotu pa dziko lapansi pali zoyipa zosiyana zimene zikuchitika, zimene tingathe kuzipewa chifukwa chakuti ineyo ndatenga moyo kudzilonda m'maganizo ndi machitidwe anga. Chifukwa chake Chikhristu chimatiphunzitsa ndithu kuna kuti pamene tikhala pa dziko lapansi pano tizizilonda m'maganizo ndi machitidwe. Ndikakhala ndi maganizo makamaka oganizira ena zoyipa, kaya osunga udani, kapena okwiya kumene okhumudwa kumene, ndizidzifunsa ndi kupempha chithandizo kwa Ambuye kuti Ambuye thandizeni ineyo, maganizo anga, machitidwe anga sali bwino. Apa muchine chilichonse mauyamba achaso tamva kuti tiyenera kuti tikhale anthu abwino, kuyesetsa kukhala anthu odzisunga, olemekeza moyo wa banja, odziwa kulemekeza moyo wa utumiki ndi zina zambiri. Choncho kudzilonda m'maganizo ndi mekulu kwambiri imene imathandiza munthu kuti pa moyo wake wa Chikhristu awuyende bwino. Tipemphere tsiku lero lino ndi kusinkhasinkha kuti Mulungu atithandize ifeyo kuti tikhale anthu odzilonda m'maganizo. Ziganizo zimene tipanga tizizi ika pamaso pa Ambuye ndi kupempha Ambuye kuti Ambuye thandizeni kuti chiganizo changachi chikhale chiganizo chochokera kwa inuyo, komanso kuti Ambuye anditsuke m'maganizo anga kuti ndiganize bwino. Koposaposa tiyenera kupemphera kuti Mulungu athe kuthandiza anthu ena onse pa dziko lapansi kuti maganizo awo aziganiza nthawi zonse za ubwino wa ena, komanso kufuna kusunga ndi kuteteza ena. Amen.